kemuni oni a dau vata volitaka mai na mataka ni veiqaravi edaidai. Daru bus ride, na nodaru bus ride, se na yawa tu ni nodaru dau veinanumi ena sere ena vuku ni qaravi tavi ni dua na siga. E siga Moniti tiko, na ika27 ni siga vei keda ni vula oqo Janueri. Vo toka vei keda e 18 na miniti me laki 11 na kaloko, sa vakanuinui vinaka tu yani ena kena qaravi toka na itavi ena mataka vinaka edaidai. Kemuni kece sara na wekada oni a sema voli toka mai. Ni yadra, ni yadra vinaka, vakayadra sara tale ga na veidelaniyavu tabu ni noda vanua. Sega ni guilecavi kemuni sara tale ga na luve i Viti oni a sema voli toka mai vanua tani ena mataka vinaka edaidai. Nuitaki ni marautaki tu na kena qaravi toka na itavi mai yasana dua oqori, e? Sera na Waqa, yadra vinaka, yadra vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani na kena qaravi tiko na itavi ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema voli tiko mai ena Viti FM Facebook page. Rogoca rawa sara tale ga ni oni sarava tiko ena YouTube channel kei na TikTok account ni Viti FM. Se bera ni o subscribe kina, rawa sara tale ga ni o subscribe ena YouTube channel ni Viti FM kei na account ni TikTok, TikTok account ni Viti FM. Ni yadra vinaka na le 26 ni sema voli toka mai ena mataka vinaka edaidai, e? Ia na sala ni kakamuraki ni Viti FM, voqa ni domo ratou na Coldplay, veivakamarautaki vei keda na wase ni gauna ni Vakatawa ena Viti FM. Elena Domoni na itokani dau ni veiqaravi, na gauna vei keda ni lai vo toka e 17 na miniti me 11 na kaloko. Nodaru bus ride ena mataka vinaka edaidai. Ni yadra, ni yadra vinaka na veiwekani oni a dau vata voli tiko mai, ni sa qai dola walesi toka mai ena mataka vinaka edaidai. Veisureti tiko yani vei kemuni rawa sara tale ga ni oni sema ena Facebook page ni Viti FM ena vuku tiko ni nodaru Facebook Live. Vaka tale ga kina na YouTube channel kei na TikTok account ena mataka vinaka edaidai. Vakayadra vei kemuni kece sara na dau vata voli toka mai ena mataka vinaka edaidai. Kemuni Eliaseri Rokotui, yadra vinaka ena vuku ni veisemati tiko mai, ia, New South Wales, Australia, ena mataka vinaka edaidai. Vakabula sara tale ga Bakewa Inia, Colovina, Colovina Andreu, sema tiko yani na Sigatoka River Safari. Sa dina. Vinaka vakalevu na sema voli tiko mai. Obras Tukana, ena vuku tiko ni veisemati tiko mai Adelaide. Dou yadra vinaka. Yadra vinaka kemuni kece sara na luve i Viti oni sema tiko mai ena live stream. Vaka sara tale ga kina ena Facebook page ni Viti FM, e. John Ponichese, ena vuku tiko ni sema tiko mai Crazy Tasmania, me au sa yadra re mai Raisara, Merioni, na kai ni Toba, vinaka vakalevu na dau vata voli mai. Vakayadra sara tale ga vei Ponipate Bainivalu, dou yadra vinaka, yadra vinaka. Vinaka vakalevu na kena dau dua, ni kena dau digitaki tiko na Viti FM, itokani tomani voli tiko ni kena qaravi na itavi, sa vakanuinui vinaka sara tale ga yani ena vuku ni qaravi tavi ena siga vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na veiwekani oni dau vata voli tiko mai na biau livaliva ni Viti FM 92.2 FM. Sa vakayadra sara tale ga yani vei kemuni ena mataka vinaka edaidai ena vuku tiko ni noda veisemati ena mataka vinaka edaidai. Nuitaki ni marautaki tiko na kena qaravi toka na itavi. Viti FM Vakatawa. Ni yadra vinaka, ni yadra vinaka na le 71 ni sa qai sema voli toka mai ena mataka vinaka edaidai. Chola Menayasi, dou yadra vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Qalitu School Compound. Vinaka vakalevu na dau vata voli mai. Delai Kerson, yadra vinaka. Malo na bula kei na cakacaka. Tufi, dou bula vinaka, bula vinaka. Vereimi Raituku, Lorima Vunibola, sema tiko mai Nadi ena mataka vinaka edaidai. Vakayadra sara tale ga vei Luke Qalo Vakarua. Sketch Roko, yadra vinaka, yadra vinaka. Blessed day vei kemuni sara tale ga. Na sere ka tara me qai nanuma ga kina o Buate, o Sake, Baby Buna ena vuku ni veisemati mai Dokana i Suva. Yadra vinaka Sketch Roko. Luke Ernavula, yadra vinaka, yadra vinaka. Vakayadra sara tale ga vei iratou na dau vata voli tiko mai Vunivaivai, na Kelo Tailevu, dou yadra vinaka. Na Qelo Wai, Jelin Tubuna, yadra vinaka. Jeremaia Ca'au Bosco, yadra vinaka, sema tiko mai Saru mai Lautoka, sa dina. Totoka vakaoti tiko na veisemati ena mataka vinaka nikua. Totoka vata sara tale tiko ga na draki ena noda Viti. E totoka vakaoti tiko, draki vinaka ni kena qaravi tu na itavi. Marama Tina Beka era sasamaki tiko ena mataka vinaka nikua, se ra sa baci vakacagau tiko na kena qaravi tiko na itavi. Ia, ni yadra, ni yadra vinaka. Lupe Kaitani, yadra vinaka ratou na Salababa family. Saru Village mai Lautoka, Sera Nawaqa, yadra vinaka sara tale ga. Maji Naulivou, dou yadra vinaka na sema tiko mai Lautoka ena mataka vinaka edaidai. Isa, dou yadra vinaka, dou yadra vinaka na dau ni veiqaravi ena Saint Giles Hospital. Dou sema voli tiko mai ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na duavata voli mai. Vakanuinui vinaka tiko yani ena kena qaravi tiko na itavi, e? Repi Talo, yadra vinaka, yadra vinaka, vinaka vakalevu sema mai Yako na mataka vinaka nikua, Tamai Mena, bula vinaka. Sereka tarava me qai votai vei iratou noqu veitinani mai Yanuya Malolo, e. Ana Reratu mai Yale, sema tiko yani qo e Ararat mai Australia. Leba Taivaga na sereka tarava me qai nanumi kina o North Rothbury. Sulesi Vasu, Apisai Vasu, New South Wales, dou yadra vinaka na veiwekani, Tamai Mena, yadra vinaka sara tale ga. Repi Tako, yadra vinaka, dou yadra, ni yadra. E dina sara na bogi nikua ena sega tale ni lesu mai. Voqa ni domo ratou na Vuji Kamica ni Noimase. Siga ni marau, na nodratou katukatu vou sara tale ga ni yabaki oqo. Rogoci rawa toka vei keda na wase ni gauna ni Vakatawa, ya oti tiko ni nodaru bus ride ena Viti FM, Elena Domoni na itokani dau ni veiqaravi. Tomasi Seniana, dou bula vinaka. Vakabula sara tale ga vei John Levana, June Levanatabua, yadra maleka taciqu, kalougata tu yani na qaravi tavi sa na dua qori, na mataka vinaka edaidai. Poasa Qalo Kivuya, yadra vinaka mai Lautoka, Tailai, dou yadra vinaka sara tale ga kemuni kece sara na veiwekani o ni a duavata voli toka mai Lautoka, ena mataka vinaka edaidai. Au vakayadra sara tale ga vei Luisa Kulawai, ena vuku tiko ni duavata voli toka mai qo mai Bucalevu. Yadra vinaka Luisa, vinaka vakalevu na sema voli toka mai ena mataka vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka levu ena vuku tiko ni qaravi tavi ena mataka vinaka edaidai. Vakayadra sara tale ga vei iratou kece na Baleidama family, ratou duavata voli toka mai ena mataka vinaka edaidai. Vaka tale ga kina vei Kelera Kaunavere, bula re, bula sia. Gone na sara, yadra vinaka ena vuku tiko ni veisemati ena mataka vinaka edaidai. Selai Marama, na sereka tarava me qai nanumi kina o Livai, o Ana Busai kei Buna ena Laucala Bay Road ena mataka vinaka edaidai. E wana se ni Vananalagi, dou yadra vinaka sara tale ga na Wananalagi family e Mokani. Dou bula vinaka sara tale ga na duavata voli toka mai qo mai Nasautoka, Wainibuka, Josefa, dou yadra vinaka, yadra vinaka. Vinaka vakalevu na sema voli toka mai ena kena qaravi toka na itavi, draki vinaka tu ni qaravi tavi ena siga vinaka edaidai. E, Eka Colati, ni yadra vinaka, Mits Musu. Vinaka vakalevu na duavata voli toka mai qo na koronivuli Nailogo Tabua, Verata, mai Tailevu. Bula sia, sema tiko mai Natua, Wailevu West, Savusavu, yadra vinaka, Easy. Rogorogo Ivalu, vinaka vakalevu na duavata voli tiko mai, e. Iliasa Kotobalavu, sema tiko mai Kinoya, Sarosaro, sereka tarava me qai nanumi kina, vakabibi vei Liqori. Nona mai yacova na yabaki 16 ena siga vinaka nikua. Ei, happy birthday, Liqori. Vinaka vakalevu na sema voli tiko mai vei kemuni kece sara na veiwekani o ni duavata voli tiko mai na YouTube channel, na Facebook Live, vaka sara tale kina na TikTok account ni Viti FM ena siga vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka levu ena vuku tiko ni kena qaravi na itavi ena mataka vinaka edaidai. Kei tale ga sa na mai cava kina na nodaru bus ride ena siga vinaka edaidai. Wekatakata Vure kei Edalai Nukuvula. Na italanoa ni bogi au moce vakaca. Sere qo me sa votai vakabibi sara vei kemuni kece sara na wekada o ni a duavata voli toka mai. Na veilori taucoko sara, na veitolili, draiva ni veitolili o ni veiqaravi voli toka na veivakaleleci. Ia vei kemuni kece sara na wekada o ni a sema voli toka mai ena vatavata ni Facebook Live ena mataka vinaka edaidai. Jese Balai Drokadroka, Tailai, Eli Tenai Junior, yadra vinaka. Lisi Kaminieli Aria, cola vina, cola vina, vinaka vakalevu na duavata voli tiko mai na waka ena mataka vinaka edaidai. E Sala Stella, yadra vinaka. Sa vakanuinui vinaka ena vuku ni qaravi tavi e Igiladi. Vaka sara tale ga kina vei, vakayadra sara tale ga vei kemuni kece sara na duavata voli toka mai Naikasaga Settlement e Naitasiri, ena vuku ni veinanumi nei Eli Junior ena mataka vinaka edaidai. Eka Calati kei iratou na nomu matailawalawa. Ni yadra, ni yadra vinaka. Vinaka vakalevu na sema voli mai, namaka tale tiko mai na nodaru bus ride ena siga ni mataka. Ia au yala na domoni na itokani dau ni veiqaravi.